unemployment benefit. Unemployment benefit ki ase koile, apni job kuri thakina kam charise aro kam charina 1 month opor te dusra kam pa nai. Ena koise koile unemployment benefit toh apni claim kuribo pare. Etu claim kurise koile apni ke apni la salary te pa 50% salary monthly aha shuru hobo. Nohoile etu manu khan claim kuribo naparibo, kun manu misconduct aro nohoile pension ja khan, etu khan ketia bi etu claim kuribole. Misconduct in the sense apni like company te pa chur hoise, nohoile company te dangor problem hole na apni jhagara lagi na ki ki kurina tate pa apni kam chara thakise koile apni unemployment benefit toh claim kuribo naparibo. Unemployment benefit dui manu claim kuribo paribo, genuine reason te kam charise aro tai dusra kam napai, ena koise koile etu manu claim kuribo paribo. Aro company bon hoi jaba kam charise aro kam napai, etu manu claim kuribo paribo. Aro unemployment toh lifetime te khali 2 sal khan he claim kuribo paribo. Matlab apni etia claim kurina unemployment salary pai ase, toh jodi dusra company te job paise, toh etu unemployment salary toh discontinue hobo. Etu notun job te kuri thakibo aro etu job jodi charise aro tui notun job napai, ena time te aro claim kuribo paribo. Etu matlab 2 sal la benefit ase, etu 2 sal la benefit khotom nohoa tak apni claim kuri thakibo paribo. Etu thakise ESIC la benefit. Bishi detail ba explain kuribo koile napara hoise, kile koile video bishi lamba hoi jabo. Hoile bi kunuba doubt ase aro kunuba like etu ESIC la kina apply kuribo aro etu benefit khan kina pabo, etu olop detail te lagise koile apni moi la mail te inbox kuribo paribo. Moi description te mail ID dibo, tate pa bi apni jaina moi ke inbox kurina tate pa apni khan te moi guidance bi dibo paribo, kina kina apply kuribo lage, kuntu te kina process thake, etu detail te apni khan te bi koi dibo. Aro parise koile aro video aro banabole try kuribo, alag alag benefit opor te. Aro apni khan morom pa moi ke support kuri dibi. Moi la YouTube channel toh notun he ase. Apni khan la support pa age jabo koina moi hope kuri ase. Aro morom pa subscribe kuri dibi. Thank you.